لە پارێزگای دهۆکین، ئەو شارەی کە بۆ یەکێتی وەک سلیمانی وایە بۆ پارتی، بگرە خراپتریش، بە هەزار شەڕەشەق دەنگی یەک کورسی پێ کۆدەکرێتەوە. یەکێتی لە پارێزگای دهۆک ئەرکی زۆر قورسە، چونکە دەبێت شەڕی بەرهەم ساڵح، شەڕی یەکگرتوو، شەڕی نەوەی نوێیش بکات، چونکە. پارتی دبێژێت دهۆک مەیدانا منە بۆ هەڵبژاردنێن پەرلەمانێ عێراقێ، بەلێ یەکێتیێ ل دهۆکێ 22 کاندید هاوێتنە مەیدانێ شەڕێ پارتیش بکەت. یەکێک لەوان سەبری سلیڤانەیی یەکێک لە کاندیدەکانە و یەکێتی دەیەوێت لە دهۆک دەنگی بۆ کۆکاتەوە. بەشدارە ل بەرنامێ. دێ چ کەن؟ کاک سەبری تۆ بەخێر بێی. کاک سەبری ئامادەی بچنە ناف خەلکێ دا گل دەنگێ خەلکێ بگری ئەوین کو دەنگدەرن و دەنگا دەن؟ خۆشحالی بە بەلێ. ئامادەی هەموو رەخنەک هەبێت باشی هەبێت؟ بەلێ بەلێ. دێ کەرەم کەن. کەرەم کن بچن. کاک سەبری کاندید بوون ل پارێزگەها دهۆکی بۆ یەکێتی زەحمەتە یان ساناهیە تۆ بشێ دەرکەوی دەنگا بینی کو پارتی بێژێت ئەڤە مەعقەلێ منە؟ وەک هەژمار gelek efsane heye. Bi îtîbar hevalên me yên partî eger êk bivêt derbiçit vêt 15 heta 20 hezar denga bînit. Vêt êketî îhtîmale cenabê te dizanit xola çûyî 3700 denga çû. Xelk hêşta mixabin vê deverê hizir dikit her kesê ne partî ew yanî elame îstîfa mal ser. Belkî Elame îstîfa min ser te şe nuke tu miraşe. Layê partiya ve. Yani bo nimone yani vê gavê bêjê museqefê deverê kî ye dê bêjin te te Sabrî bêjê hîn heşkê dikin Sabrî romanê vêsî deverê kî ye Sabrî. Belam heke bîya êketî mesele yani ew çekê hate xwarê. ئەڤە کاندیدی یەکێتیە بۆ پەرلەمانی عێراقی ناوی سابری سلیڤانەیە هیندی دەنگی خۆ دەنە یەکێتیە؟ ها؟ ئەم کەیفە خۆی. مثلا ئەوە بێتن ئەف کاندیدە بچتە پەرلەمانی عێراقی چ بکات؟ وەڵا بلا چوناکی کەسی چوناکی ناوی چوناکی کەسی چوناکی تا ئێستا؟ نا هیچ کەس بۆ مەگولە نەبیە چ مەفایدە جی نەبیە. ئەوەی تا ئێستا هەبووە چاوی لە مەسڵەحەتی خۆی بووە. قسمێک چاوی لە بەریک بوو گیفاند بوو، قسمێک چاوت لە قەومیات بوو، بەس لە قەومیات کێمە. مرشح بۆ پەرلەمانی عێراقی. ئەز هاتمە جێگێ خەلک منانی ئەز جلی کتابا ناخوین بووی ناسەکە تەلەڤزیۆنی نا نا. تو بی ناسی؟ یعنی زەکیکە خوێندەوە نمونەکە ئەزێ تە بم گازی نەکل دۆکێ vê gavê zêdeyî 100 cehêla hemî min diyas. Hûn dizanin kê xiyanet kiriye? Kê min nazanim. Kerkîk nefirotin. Kê firoştî? Kê firot? Ne yeketiya firot. Kerkûk یەکێتی firoştî. Babê min firot. Babê min firot. Ez çûm min firot. ئەی kê firoştî؟ Her wan firot cemaetê yeketiya. کاک سابری یەکێتیە. Yek lî laf taris yeketiye Kerkûk. Xwedê tu bê. Baş e. Yekê dî bê. Baş e mam. Xwedê dî bê. Tu biçine perlemanê Iraqê de xwedê yek şewe neşêt axiftinekê jîn wêrî ba. Amin afan inşallah. Wallahi ve billahi yek şewe neşêt tiştekî biket. Xwedê tiştekî şewe nayê. Bes xwedê vê gavê jî partî xwe seheb kete ji Kurdistanê. Beşerekî şewe ewil hîn dê çin dê reve. Yeketiye xiyanet li Kerkûkê kir. Şingarê xêra. Şingarê ji her ew in. غیری پارتی بده حزب گودی گناهکاره چگو پارتی همت پوروستین پارتی جیونما پوروستی عیالمه پوروستی یەکێتی صاحب الگەلمان برایەتێکی و فەرقنینە ئەمە هزرا ئەم چ فەرقیە ناکین بۆ فەرقوژداتی نەبن و شهید الگەلمە دۆی ئەفە پارتی مە ئەتەنگی خەنات نابێ ئەو ناکۆکی هەبێ کە ئێستا نا نا فەرقینە برایەتێکین بەس خەیانەتێک مەکرد 16 ئۆکتۆبەرێ کەرکوک فرۆت هەندێکە نە هەمیە نابێژن هەمیە هەموو یەکێتی نەبوو. هەموو یەکێتی نەبینە ئەو حزبە خەباتێک کرد و تەزحیاتا بت ئەم دەست خۆشی لێکرد پارتی بت ئێکەتی بت ئینشەڵڵا بەیانی کاک شاسوار بن دیفاعی لە کورد و کوردستان بکەن بەڵام هەکە ئینشەڵڵا کاک شاسوار بێ بەیانی. ئینشەڵڵا کاک بەرهەم بن ئینشەڵڵا کاک شاسوار بێ ئینشەڵڵا کاک بەیانی. بەرهەم کی بن مەقسەدا من ئەف ملەتە دێت هشیار بت بەسە باش ئەم دێ پارتی یەکەتی دەرێخش کوردستانێ لێ چێ بدوازە؟ Eger Partî nema Kurdistan nema. Mam Hacî keşxe ye, rêk û pêk e, paqij e. Te çend jinî ne Mam Hacî? Ê geyne. Hezkim çi de Parlemana Iraqê çi biket bû? Gava te bêjim. Ew kesek dengê xwe xel detewî mirovî, ew mirovê xel hejê biket. Ew mirovê qencî li xelkê kirbît, ew mirovê başê li xelkê kirbît, xel mecbûr ye dengê xwe detê. Ew ê xirmato em teslîm kirîn û terkî teslîm kirî, em çi can dengê xwe nadeynî. Te zanî Ev kê bûn? her hetka Kurda xiraya birî. Bica şinî kin dengê xwe bideynê. Bes Kak Sabrî Kak Sabrî ew nebûye. Kak Sabrî kurê Dihûkê ye, xelkê Dihûkê ye. Belê belê belê. Manayê ketiye. Ew kandîdê yekêtî ye. Manayê ketiye. Kak Sabrî tu çi we'dekî bideye xalê min ku hîn çûne Bexda wekû ew bêjin wekû ew bêjin xiyanetê nekin çar salê bêt wekû ew bêjin. Eger cehilêt biçî gazin da bikin ji ber televîzyonê ba zelamêt mezin ez bêjim Xwedê di ser we re ye. Hemî hizbêt Kurdî kêmasiyê teyn. Ez te dimesîn dib hemî pîroziya. Tu pî Xwedayê kî tu nivêjî pê dikî. Ne hemî vê gavê xebata vê gavê hatî kirin êketî û partî pitir kiriye. Bes partî û êketiya kirî. Ê vê ca tu bo çî dikî sûcê êketiyê tenê de ji ber televîzyonê. Manî Xwedê ser te re. Ne êketiyê 1700 şehîda li şerê DAIŞ. Manî ewa înanet. Ma tu li wêrê bî li Kerkûkê. Ez wêne bo ez alem dinya xirab bijî. Î dinya ez bijî. Gelek tiştê dijî alem tiştê dijî. Bav ez pirsyarê geş dikim. Mecden ew xayîn bûn îro. Me xwe partiya te kirî û em partî ne em ji partiya tê li ve nabin. Em reyê xwe nadene kesê jî bilî partî. Saqit bît em saqit bî. Pîj bibin pîj bin. Cem çim lê bin em ew. Ferq nîne ferq nîne. Yê Kurdan kir ferq nîne. Ê ferq nîne. Ha çawa ye? Çawa ye? Ev mirova fikira wî fikira hizba wî îdeolojiyê tiştine biya ji ber hindê min nas dike. Û çekî nivîskar min nas dike. Kak Sabrî çine Parlemanê Iraqê çar salê ye eger tu li Duhokê hatiye hilbijartin. Dê çi kin, wel bere hîn çi bikin bo Parlemanê Iraqê, bo Kurda? Ê me miqeser in, qusûr zehnî man heye wekû Kurd ha. Ew ca heker xelkî sade wa bîr bike debê min û tu kek hêvîdar bîr bîr nekin. Bavê ezîz tu min nas nakî. Ez kandîdek im, Kurd im. Ji kîj hizbê min mişkîleyî ne, ji kîj eşîrê min mişkîleyî ne. Min çi xwendin mişkîleyî ne. Ez heke çûm Bexda. Te çi divêt? Evê çûyîne Bexda bo me çi nekiriye. Ka hîn dî bo me çi ken? Erê. Dê çi key? Dê çi key? Dê bo me çi key? Ez ê çim wê kim ya te divêt ne ya hizba divêt. Belê. Ne ya min divêt. Ewil tişt lazim e tu mirovekî serferaz bî. Bî ku Kurd bî an niza çi bî. Mirovek serferaz. Lazim e eyalê te û biçîkê te û mala te hemî sitar bin. Lazim e ratibê te hebin. Lazim e tirs û qeleq û şer û ew li ser te nemînin. Lazim e tu azad bijî, mirtah bijî. Ne Sumay Ebadî hat, Tirk hatin, Îran hat, Sûrî hat, niza kî hat. Ev ê di berî hewe jî digotin her we digot. Eynen ev ev selîqahî Baş, ka tilê destê te, tilê destê te. Aynî tos û aynî hema. Tilê destê te. Wek yekên Aynen, ne wek yekên. Xwedê wekîl e. Em çi bikin, em- Çi bi destê te hewe nîne ku hîn bo me bikin. Her dê ew bît ya ereb bêjin. Kandîdekî siyasî me. Ez kandîdek siyasî me. Ez dê rabim te bim nava 50 nivîskarê Duhokê. An 50 rojnamevana, an 50 biraderên hunermend. Temamen hêwar dê digorîn. Tu lazim e biraderekî romannivîs û siyasetmedar bibîne ev xelkekê ku xelkê televîzyonê kake. Ev xelkê me feqîr e, ev xelkê me wextê televîzyona û kitaba nîne. Kake ew dengder e, ew dê dengderê te hizba xwe. Em ne feqîr in, em xwendewar in, em siyasetmedar in, em siyasetê jî baş tê digihîn. Hin em ê hazir in guhê xwe bidene Kak Sabrî çar salî dî dê çi gel Parlemanê Iraqê. Dengê xwendek bilind ke bo ku xelk guhê lê bidin. Hîn diçin ser sindoqa dengdanê kes wan nabînin. Dengê xwe bidine wî we îman pê hebe. Kîj hizb bi bila hizbe bin. Çi nekrawe bo Duhok, çi nekrawe bo Duhok debê biçe li. Bel Duhokê çi dibêt gelo? Çi bika? De çi bika? Bexda hemî bibine yek hizba dê pêl ne li vêrê bila vêrê milet hêzila we be. Aferîn dê ev ev me ev divê. Heta êsta hizbayetiyan kirdo yek nebûn. Hizbatiyê pêl ne li vêrê. Li vêrê bila guhê wan miletê wan bid Bexda. Li Bexda yek nebûn. Ne herêk bêjit bo min û herêk bêjit bo min. Yek nebûne rast. Bila xir bibine yek nebûyne. Bila bibine yek ji vê gavê. Ez wek nînerê miletê Duhokê hatîm ne wek filan û bêvan. Te te çend kitabên min xwendine? Ê kitaba te. 13 kitab min ê te kabrayê nexwende min nas nakir. Dibêje ma ez çi bikim? Guneha min e. Me tu ev rû dîdî em çi carî dîte nabîne. Em memnûn în hing çine wêrê, çine perlemanê vê xola çarê. Hing bi xwe mizayedê xwe yê hizbî û siyasî çi dikin we bikin bes zêdetir. Mişkîlê bo şe'bê Kurd çênekin heta vê rê bes bî. Ma mixabil heta nû gewet kirin. Zêdetir mişkîlê bo Yekêtî çi mişkîlê bo Kurd çêkir? Xwedê ez ez nabêjim Yekêtî, ez nabêjim ez nabêjim Partî, ez nabêjim Yekgirtû, ez nabêjim ez behsî kesê nakim. Ez dibêjim kîşkî ji wana bî def me ferq nîne bes xweşiyê berfirehiyê bo şe'bê çêketin me çi dîne dê. Yekêtî ne. Hizbekan çi mişkîleyan bo Kurd dirûst kir li Bexda ta êsta? Wala Ta alê ta êre bes e mişkîlek çê nekin. Ta êsta bo êsta çiyan kir? Ta êsta bi xwe dekem bo şe'b nakin. Bileşî gum dengê xwe bideyne. Wallahi ve billahi ek hewa neşet tiştekî bikin. Xwedê tiştekî hewa nahê. لەگەڵ کاک سەبری لە پارێزگای دهۆک هاتینە کۆتایی بەرنامەی ئەم جارەی چی دەکەن؟ چی دەکەن؟ حتا بەرنامەکی تر و چی دەکەن؟ خواتان لەگەڵ. من و سەنگەر لەگەڵتان دەبین. خواتان لەگەڵ.